Chini oro to problem. Oro emne amo simi ya, lama bo hamya. Lama hamya karon master bo doisa paya. Mandai IS bai khopjak Rabiya Sodar Para JB rwngnokni rwngphwrwngnairokni saktharmung kwrwini bagwi rwng tangbedek belai kebengjak. Jorao rwngnogo phaiya rwngphwrwngnairok. Kok silchamung kasaka rwngnokni rwngphwrwngnai bokhorok Shambhulal Debbarmani sakao. Sangrongchal phung damchuku tamwi thangphano rwngnogo nukliya rwngphwrwngnairokni mwkhang. Aboni bagwi rwngni tangbedekni chepsa belaino kebel wngjak. Mandai IS ni Rabiya Sodar Para JB rwngnogo rwng swrwngnai tongo khorok 15, phwrwngnai tongo khorok 6. Phiyaba kebo khoroksa phano jorao phaiya. Haini bai belai tong kesebo jwngjalo klaijak rwng swrwngnairok. Aboni bagwino amchaini lukurokni sanmung khapang dakti dakti nainangthung obo hai patimung wngwi tongmano. Emne ang phai no phaikha je sothik time o class o haibya 9ta 6 tam tongkha, phiya 9ta 6 jasa tam tongmani yagulo borok bongni class jar jar class o haibya. O bisito no rwksawi tamno sana muchung nwng to o kamini wngwi local. O to master bo kisa delay tongo. Aswk hai khe bisi. Somoi somoi o nukya ta borok kisa somoi no dam ri ang no omo hai khe sok pai ang. Chwrai rok bo oro thik mote haya master rok haya kari no. Abo no kai oro tei kisa kaham khe choli nango master rok bo. Master rok no kisa nwng bo swngwi nai ta abo hai. Na swngkha borok sabo mobile kwtal manwi swng obo hai khe lerok hwnwi. Mobile kwtal to abo ta chwng saimaya, aboni se swkang bo haino lerwi tongo. O, obo haino ler tongo na? Lerwi tongo. Emne koyekjon master kaham no hayo. Emne headmaster jwk oro jeta rwngni ba jamanjak bo suro se. Na, na, boni khe bono khe ang nukha. Bo simi se thaising hapayo. Bo somoyo haya ase. Somoi haya na? Somoi haya. Bono no, bunga bar no nukha, kolom bar no sab salaikha oro. Bar ni borok bo salaikha, bo tongo haya bisi. Bo bini time swngkha, swng waisa waisa swngkha kaisa o. Office duty. Aro ante hai rai ahi mangta. Abo sawi. Botomani sikha montri no tamo kwcharo muchung. Kami amchaini rwngnok obo hai khe obehela khai tongmani, obo hai khe nini ani bwsa no ang asawi rwngnogo roho. Thik mote jai khai cherwi phwrwngjak ni bagwi. Nwng botomani sikha montri no tamo kwcharo muchung? Obono kwcharo muchungo. Mane private school no simi ya. Chini omo hai para ni school rok no bo kisa dam rw nango, kisa khel khai nango. Belai kheno chini oro naidi. Chwng porinani option kwrwi, so chwng porinani hinkhe tamo private school o ma tlango, tamo oro kaham khe poriya. Hwnkhe abono kisa bara tini Tripura ni je sikha montri ADC ni, bono kisa onurodh khaio, bo kisa hai nai phainang tun, para para kisa hapnang tun, omo hai kheno kisa chini school rok, omo hai khe choli. Ei chwng abswk kosto khe bwswk le rang ajiba chwng. Chwng private school mung pori maya. Abo bagwino kisa para o kisa para amchaini bo kisa naina nango. Para amchaini kisa naijadi hinwi ani request. Dara ni sinimung? Ani mung Ashish Debbarma, ang para ni no Rabiya Sodar. যে আজকে আপনারা 9টা 6-এ ক্লাসে ঢুকছেন, তারপর ক্লাস তো 8টা 11 থেকে ক্লাসে ঢোকানোর কথা ছিল, কেন দেরি হচ্ছে? দেরি হচ্ছে বলতে দেরি না, ঠিকই আমরা টাইমে আয় পড়ছে। হ্যাঁ। মোবাইলটা, ওই নতুন মোবাইলটা এটা। না, নতুন মোবাইল পাইলে কি ক্লাস খালি রাখবেন? খালি তো হইতো না। ও, এখানে হেডমাস্টার তো 9টার সময় আসছে। হেডমাস্টারের নাম? শম্ভু। শম্ভু লোক। দেববর্মা। কতজন আছে এখানে টিচার? টিচার সিটি দুইজন, আর রেগুলার টিচার ছয়জন। ছয়জন। আর স্টুডেন্ট? 15। 15 না? তারপরে আপনারা তো সঠিক টাইমে কেন ঢুকেনি? গার্জিয়ান তো আশা করে পড়াশোনা করার জন্য তো স্কুলে পাঠাইছেন, আপনারা তো সঠিক টাইমে কেন পৌঁছেনি? টাইম তো আমরা ঠিকই আছে। না, আইছে তো টাইম লগ লগে তো আইছে, তারপরে ক্লাসে কেন ঢুকছে না? ক্লাসে তো এটাই তো কইতাছে। মোবাইল। মোবাইল, নতুন মোবাইল পাইছি, এটা কিভাবে চালাইতাম, এটা পরিচালনা করতেছে, হ্যাঁ। এটা আর কি। আজকে না, এটা। আপনার নাম, স্যার? আপনার নাম? ও, দিনামণি রূপিণী। অসংখ্য ধন্যবাদ।